الله والعلماء الذين بلغنا دين الإسلام من سيدنا وسيدنا وقدتنا وعمدا نقرأ أبي الفيد وأحمد جرير سكن الله في بحر علومه ونوره وأسراره من عظمه ثم نجم خلابيه ومقام مساجد وسلم وسيدنا خسرقة الكبرى وسيدنا بنت الزهراء وابنائها الحسين وسيدنا السيد وذل الأجمعين وسلم عند الله وشوق رحمه وبرهن ودعاء بملوكاتهم وأصلنا بهم من المحن وقصدهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الفاتحة ومثل وسكن حلا طيبا مباركا واسعا لقنا عن الناس ولكل صالح إلى النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم البرية يشهد لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولد الرسول وليد المقبول لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمتهم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل خير نسائها خديجة والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها وعلى آله وصحبته المهديين وزوجه التي تشرفنا بأشرف سيد المرسلين خصوصا خادمة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة ختم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول الله رب العالمين. أما بعد. Segala puji bagi Allah yang berfirman, Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin dan dari mereka sendiri, dan istri-istrinya adalah ibu mereka. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu atas junjungan kami Nabi Muhammad SAW yang telah bersabda beliau, sebaik perempuannya adalah Khadijah, dan yang telah bersabda pula, sungguh aku diberi Allah cinta pada Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintai Khadijah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada malam hari ini termasuk mencintai Siti Khadijah, sehingga Nabi pun cinta kepada kita karena kita sudah mencintai Siti Khadijah ini, dan atas keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk, dan istri-istrinya yang mendapatkan kemuliaan dengan bergaul bersuamikan pemimpin segala rasul, khusus Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang mencapai keberuntungan dan berkhidmat membantu Nabi Muhammad SAW. Khadijah adalah perempuan yang mempunyai kemuliaan, dan juga beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah SAW. Keturunannya dari kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlaknya, terpuji dan jujur, dikenal dengan namanya Muhammad Al-Amin. Maka menawarkanlah Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya yang bernama Maisarah supaya membantu baginda Al-Amin dalam perdagangan. Perlu catatan, Maisarah adalah seorang laki-laki, bukan seorang perempuan. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku terjual dengan untung yang banyak.
Setelah itu kembali Baginda Al-Amin ke Makkah Al-Mukarramah. Manakala sampai ke Makkah, disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak Baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang. Maka tertanamlah di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan Baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari masalah tentang keanihan-keanihan dan keajaiban-keajaiban yang terjadi pada Baginda Al-Amin dalam perjalanan berdagang ke negeri Syam tersebut tadi. Di antaranya yang aneh adalah awan yang menaungi selama dalam perjalanan, ontak yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mendengar ceritanya demikian itu, maka bertambah kuatlah cinta Khadijah kepada Baginda Al-Amin. Kemudian daripada itu, menyuruh Sayyidah Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan Baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah Baginda Al-Amin dan bertanya kepada Al-Amin, wahai Baginda Al-Amin, apakah yang menegahkan engkau daripada berkawin? Jawab Baginda Al-Amin, aku tidak punya apa-apa. Berkata Nafisah, bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlaknya, keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya menginginkan diri engkau? Nah, Muhammad Al-Amin menjawab, siapakah dia? Berkata Nafisah, dialah Khadijah. Al-Amin menjawab, sesungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlak terpuji, bijaksana dan terpelihara dari pekerjaan-pekerjaan jahiliyah. Kemudian musyawarahlah Baginda Al-Amin dengan paman-paman beliau dan mereka pun semua setuju. Maka mendapatlah keberuntungan beliau dan dengan adanya kawin Khadijah dengan Rasulullah SAW. Kemudian datanglah pembesar pasukan Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Thalib paman Baginda berkata, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami dari zuriat Nabi Ibrahim alaihissalam, menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, pelayan tanah haram dan pembesar Quraisy. Kemudian daripada itu, anak saudaraku ini Muhammad bin Abdullah adalah seorang perempuan yang tidak memiliki apa-apa. Mudah-mudahan dengan perkawinan ini Allah menyatukan sesuatu yang tersisa. Kemudian daripada itu Baginda kawin berumur 25 tahun dan Siti Khadijah berumur 40 tahun. Maka mengadakan walimah Baginda dengan menyembelih 2 ekor onta. Kalau kita garis bawahi, 2 ekor onta ini banyak. Tapi kalau di wadah kami itu, pian di daerah, bukan di arah daripada ulun, daerah Lumpa, daerah Mawa, daerah Tanuhi, arah sedikit lagi Lok Sadu, sekitar 10 kilo lagi Lok Sadu, itu mereka itu biasanya kalau walimah itu urus, pengantin itu menyembelih sapi. Ya, tapi lucunya di situ, bilanya habis saruan, orang di situ bisa nukar iwak pang jar, apa jar, sapi, apa hintalo, ayam itu bisa dijual belikan di situ. Makanya kalau 1 ekor sapi cukup karena sambil dijual. Itu diadanya di situ. Memang sudah adatnya. Nah, adanya di situ. Nah, kalau ini Rasulullah ini memang, tapi memang banyak orangnya. Kalau mereka orang-orang Arab itu makannya banyak daging timbang kita. Kalau kita banyak nasinya ketimbang daging. Coba kalau nyempian pernah berangkat ke tanah haram, kalau nyempian makan daging onta tuh memang kasar, daging onta tuh keras, tapi gala-gala tatakannya. Ulun kata jujur di onta nyempian, ulun yang lebih suka lagi susunya. Ulun ke Hudaybiyah tuh, susunya luar biasa nyamannya susunya tuh. Tapi garam bang sedikit lah susunya tuh, tapi nyaman gitu. Kemudian ketika Baginda kawin dengan Khadijah tadi, menyembelih 2 ekor unta, dan ada Sayyidah Khadijah seorang istri yang paling banyak membantu Baginda ketika Baginda pergi berkhalwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makanan dan keperluan Baginda, maka dengan sabar dan ridha beliau menunggu Baginda Al-Amin pulang dan menyambut Baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati Baginda daripada kepayahan apabila datang dari Gua Hira.
sampai kepada masanya baginda bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama. Maka pulanglah baginda dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, wahai Khadijah, selimuti aku, wahai Khadijah, selimuti aku. Sungguh telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku. Menjawab Khadijah dengan kasih sayang dan lembut dan bijaksana. Amunnya kita lah lambat datang garing di mamai bini Bang. Ini bini lumayan kisah aja Bang. Ulun kayak itu bahan bian sama aja kah? Itulah binian bian. Jadi bila bini itu banyak yang doakan aja. Bini itu belum minta maaf sudah dimaafkan berdahulu. Ya bini itu banyak untung. Bini ulun nang bini sama aja kah? Ulun mungkin boleh kemisirkan dengan Naslawas ada bian. Malam Jumat. Begaya sambillah. Demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selama-lamanya. Ujar Sidin, jadi Khadijah, demi Allah, Allah tidak akan menjadikan engkau hina selama-lamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahim. Buktinya Sidin kawin dengan Khadijah. Karena Khadijah dengan Rasulullah itu ada tarik di Qusay, itu Sidin. Engkau telah memberi hadiah pada orang yang miskin. Engkau menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan semua. Dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Sesungguhnya telah memberi kabar akan aku oleh Rahib Bukhaira tentang kabar yang nyata dan menyuruh ia untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Sekalinya Sidin memang disuruh pendeta untuk mengawini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, karena Sidin dikatakan bahwasanya Nabi akhir zaman adalah beliau itu, makanya Sidin mengawini. Sudah tahu baru dulu juga. Makanya Sidin jatuh cinta lawan Sidin itu, bahkan Sidin itu yang menembaknya. Biniannya kan katanya menyuruh mendatangi lawan Rasulullah, artinya itu bibinian menembaknya. Jadi ulun pernah membaca ini, bolehkah jar bibinian menembaknya? Sangat dianjurkan ya ulun. Kan apa ya kayak itu? Tunggu-tunggu kalau tetungga bungur aja ulun. Kalau lakiannya banyak bisian, pikir dulu utarakan ulun. Wah iya, tembak khas itu. Tambahin lagi. Tuh, itu cara. Jadi jangan diam. Karena bila memang ada, cari yang lain lagi. Karena laki-laki sekarang ini banding 5 sudah. 5 kah? Ada 5 kan, kalau binian nunggu kasihan. Ulun kayak itu dengan anak ulun. Alhamdulillah punya cucu 3 dah gara-gara kayak itu. 3 cucu dah gara-gara kayak itu. Ulun tak itu. Tanyakan siapa namanya Julun. Ini udah dituakan, ini cocok Julun. 3 pilihannya. Tapi orangnya kan buat duit kan. Apa Julun, yang penting hitungannya baik. Yang penting hitungannya baik gitu. Alhamdulillah, alhamdulillah cucu telo jadi. Dan demi Allah, namanya alangkah sempurna akal dan ilmu Sayyidah Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda. Nah, jadi ulun garis bawahi lagi kadang-kadang pian, bila perempuan itu lawan laki bermamai, ulun bisa bermamai lah, karena ulun merasakan nih. Kan nih. Tapi bila orang perempuan itu berbicara lawan orang lain sesenduk, bian boleh sangat lawan bini. Lawan laki wani, lawan orang, ada apa anak kemana pian? Binosan-nosan dulu lawan laki, anak kemana jam? Itu, tuh ada boleh kayak itu tuh binian kayak itu. Tidak boleh, kenapa itu lawan laki, lawan orang lain pernah senduk. Lawan laki wani itu karena katulahan. Katulahannya bisa baru gambung enak. Artinya memang kada boleh perempuan tuh tinggi daripada suami suara. Nah itu, jadi bagi perempuan, pian kawan padahal, pada pian tapi binian itu kada kau dikarasi juga. Jadi Rasulullah perempuan itu laksana tulangan rusuk tuh bengkok tuh, dikarasi patah, di lemahi, dijejaknya. Jadi sedang-sedang aja, sedang karena perempuan perlu kasih sayang. Wah
gitu. Kisah Khadijah, Bang. Kenapa ceritanya Rasulullah SAW ini sangat mencintai Khadijah. Bahkan Rasulullah SAW ini kada pernah kawin selama dengan Khadijah. Sampai beranak sidin kada pernah kawin kecuali wafat Khadijah, baru Rasulullah itu kawin dengan yang lain. Nah, itu diantaranya hebatnya Khadijah. Nah, jadi diantara istimewanya Khadijah, orang yang pertama masuk Islam dengan sebuah Khadijah, ringanlah segala beban yang ada pada Rasulullah SAW. Dengan Khadijah masuk Islam dan perempuan pertama yang beriman. Dan agar istimewanya Khadijah anha mendapat kemuliaan sebagai istri Rasulullah dan mendapat keberuntungan dengan berkhidmat kepada Rasulullah SAW dan menyaksikan ketika dibangkitkan Rasulullah serta menolong dan membela dakwah Rasulullah SAW. Dan istimewanya Khadijah lagi, keturunannya terpelihara dari keturunan kaum jahiliyah, sehingga beliau diberi gelar Sayyidatun Thahirah dan masyhur dipanggil dengan Al-Kubra. Dan nasab beliau bertemu nasab Rasulullah SAW pada Datu Sidin yang Qusay, ya dari Qusay. Nah, jadi Sayyidah Khadijah bintu Khuwailid bin Asad bin Abdul Aziz bin Qusay yang kelima. Dari Khadijah itu yang kelima. Nah, kemudian dari Rasulullah SAW, Rasulullah bin Abdillah. Apa lagi? Dan Rasulullah SAW nujungnya, jadi Rasulullah SAW itu sampai kelima. Ya banyak Ibni Abdillah, Ibni Abdul Muttalib, wasmuhu Sibrhum Nukhumiyah, Rasulullah. Kenapa lagi dia itu? Tapi yang jelas nasab Rasulullah SAW ini sampai dengan datuk beliau yang bernama Qusay. Maksudnya Sidi ini sedulur atau dari zuriat Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan istimewa Khadijah lagi adalah mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang baik dan terpuji, bijaksana dalam segala urusan, mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat, mempunyai keelokan yang sempurna. Bahkan diceritakan bahwasanya ketika itu perempuan-perempuan di zaman dahulu itu kecantikannya tidak bisa mengalahkan kecantikan Siti Khadijah. Bahkan ketika dalam jalan riwayat lain dikatakan banyak laki-laki yang datang untuk meminang Sayyidah Khadijah, semuanya tidak terima kecuali hanya Muhammad Al-Amin yang terima. Padahal orangnya kaya raya meminang, akan tetapi sini hanya memilih Muhammad Al-Amin. Dan istimewanya lagi, beliau adalah orang yang sangat kaya raya. Sini suginya sudah, dan pemurah banyak harta, dan pembantu perniagaan yang berhasil, sehingga semua hartanya diserahkan kepada Rasulullah SAW untuk dakwah agama Islam. Dan istimewanya Khadijah lagi selalu menghibur dan menyenangkan hati baginda. Ini perempuan luar biasa. Nah, makanya di sini kenapa Rasulullah SAW tadi kada pernah menuakan beliau, lantaran Sidin ini sering menyenangkan, menghibur baginda walaupun dalam keadaan susah. Bahkan apabila ada orang kafir yang mengganggu beliau, yang berbuat jahat kepada beliau, Sidin yang pertama yang membela dan menyenangkan hati Rasulullah SAW. Dan istimewanya Khadijah lagi senantiasa bersama Rasulullah selama lebih kurang 24 tahun. Baginda menjalin rumah tangga, tidak pernah beliau menyakiti hati baginda Rasulullah SAW. Dan istimewanya beliau lagi, beliau memiliki keturunan, di antaranya anak Sidin Qasim, Abdullah, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalthum, Fatimah Zahra yang keenam terakhir Fatimah Zahra. Dari Fatimah Zahra ini lahir, Fatimah Zahra ini kawin dengan sepupu Rasulullah, yakni Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Jadi Sayyidina Ali itu sepupu oleh Nabi, kawin lawan Fatimah, zuriat yang baik lagi, makanya melahirkan habaib, syarifah dan lain-lainnya itu, makanya lahirnya baik juga. Jadi dari keturunan yang baik maka lahirlah yang baik. Nah, sekarang kita ini tentunya kada tahu siapa datuk kita, siapa atasan kita. Nah,
kita tiap malam Jumat rata-rata membaca 3 surah dan 2 salawat. Makanya rata-rata kita hadiahkan kepada abaina wa ummahatina, abah-abah kami dan ibu-ibu kami. Maksudnya tuh abaina tuh termasuk kai-kai itu. Nah, jadi dinyatakan namanya kai-kai, nini, karena ada tahu. Nah, arti kata tahu di situ maksudnya mudah-mudahan dengan kita berhadiah tadi sampai pahalanya lawan datu kita. Sebelum khusus memang datu kita orang-orang yang salafus saleh, orang saleh, alhamdulillah bertambah lagi. Dan ini diantaranya yang namanya karma berlaku apabila kita sering berhadiah kepada orang lain, maka orang lain pun akan sering berhadiah kepada kita. Bila kita kada pernah berhadiah, dari depan orang akan membalas, kada depan orang akan memberi. Kenapa? Kita kada pernah baik dengan orang lain. Kalau kita senyum, orang senyum. Kalau kita merangut, orang merangut. Bujur kah? Bujur. Gitu. Jadi maksudnya yuk, mari kita sama-sama tebar kebaikan dalam kehidupan ini, karena kita semua nantinya akan pulang menuju alam yang selama-lamanya kita akan kembali. Cerita di sini kesimpulannya adalah Khadijah orang kaya raya, akan tetapi ketika beliau menjelang kewafatan beliau, ketika Sirina meninggal, Sirina hanya memiliki baju selembar yang ditubuh. Itu pun ditambah dengan kain tersebut ditambal dengan kulit kayu. Kita memikirkan Sidin Sugih karena Pak Sidin tadi ketika hendak meninggal hanya baju selembar saja di tubuh. Ini ternyata harta benda Sidin kirim pada hulu ke akhirat. Karena kita maaf sekarang ini masih banyak amalan yang kita kada banyak untuk jajan ataupun untuk bekal kita di akhirat. Rata-rata kita hanya memikirkan dunia, yang mana kita isuk apalagi bahkan tahun depan kita pikirkan, padahal belum tentu lagi kita akan menemui tahun depan. Makanya mari kita sama-sama menambah amal kebaikan, berupa kebaikan apapun yang kita lakukan, yang penting kita niatkan dan juga pahalanya untuk orang tua kita dan datu-datu kita. Mudah-mudahan manaqib ala qadri jadi manfaat bagi kita semua. Dan minta roda. Terima kasih perhatian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Sallam wa radiyallahu tabaraka ala sanatina sahbi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa sihatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa quwwatil arwah wal qulub wa ghariha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ij'alna ya maulana li'alaika dhakirin wa li ni'maika syakirin wa ala qadaika wa balaika wa qadarika minas sabirin minal halali marzuqin wa anil harami masumin wa fil jinani munaimin wa anil nirani mubaidin wa ila wajhika wa nabiyika sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi nazil muttabatin rudana Allahumma ilaika maradan jamila, rudana Allahumma ilaika maradan jamila, rudana Allahumma ilaika maradan jamila, wa la taj'al Allahumma syaitana alaina fi sya'iril halati wa la indal mamati wa la qabla wa la ba'da qaida wa la sabila wa asbit
وزدنا اللهم على قراءاتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما وتقبلها منا بفضلك وقرابك قبولا حسنا جميلا جليلا اجعل اللهم يا مولانا ثواب ما قرأناه وقبرناه وحللناه زيادة في شرفنا بالأكرم صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأرباب الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المعقين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأنا يا نبي سبب القرآن العظيم من أجلهم والجد ممن أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقارب من أمة المسلمين قفاة أما من لا رجاء ولا زائر لهم اللهم ارحمنا جميعا برحمتك واسكننا وإهبتك جناتك ومن رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين اللهم اصبر انكسارنا وبلغ تجارنا واختم بالصلاة أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توافنا وأنت راض عنا ولا تهينا اللهم في الغفلة ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قولا لا إله إلا الله أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وبعثنا عليهم كبرنا يا بائس وانفعنا وارفعنا بها يا من مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح كل ووالي لله مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها إنما قيموا في علمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين وإلى أرواح سادتنا أهل المؤلة والسبيقة والباقي وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى أرواح آبنا وأمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل فداء لهم من النار وفقا لهم من النار وإفقا لهم من النار وسترا لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز الغفار يا رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته على الليل وأنا النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد الخاتم جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil dhalin amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wal khatim lima sabaqa nasrul billah wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim Allahumma qad ala sayyidina Muhammadin وجعلنا بالتمام الصدق والإيمان بك سيدنا مولانا صلى الله عليه وسلم فمن عليك بذلك يقل الإحسان وكما قد عليه بظلم حرمته اللهم اشرح صدورنا بشرى بصدور الصالحين من عبادك ويسر أمرنا بوسر تبينا الصالحين من عبادك وسد ألسنة من وسر تبينا ألسنة الصالحين من عبادك واهد قلوبنا بما هديت به وبارك الصالحين من عبادك بحق سيدنا صلى الله عليه وسلم ربنا تب منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة
في الآخرة سنوكن عذاب ربنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله منا ومنكم